¿Utilizáis el tranvía para ir a la universidad? Sí. Actualmente. ¿Sí? ¿Qué es lo que más os destacaríais? Es más rápido que venir en metro, por lo menos desde mi localización, que es más o menos viniendo desde la Plaza Francesc Macià. Sí. Y bueno, es rápido, es más cómodo que el metro, suele ir más vacío. No sé, más Me gusta cosas. más viajar al aire libre que no en un túnel, por eso lo cojo cuando voy a su casa o vengo. Claro. ¿Y alguna cosa negativa? Negativa, pues que no sé los horarios cuando llegan. Pero, Los horarios. Sí, pero... El precio de los billetes en general, de los transportes en Barcelona, sigue siendo muy Es alto. caro. Sí. ¿Qué medio de transporte utilizáis para ir a la universidad? El bus. ¿El bus? Sí, metro. Bus, metro, Y tren. moto. O sea, el tranvía nada. Sí, a veces sí, cuando hay que llevar maquetas y tal, sí. Cuando lleváis maquetas, Sí. ¿y por, Cuando puedes ir en moto, pues te la metes a la solución. ¿y por qué lo coges el tranvía? Hombre, bueno, perquè no hi ha tràfic, més que res, no sé, es compra mucho y pues... Vale. ¿Vosotros habéis cogido el tranvía algún día? Sí, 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 sí. ¿Y qué opinión tenéis? ¿Qué opinión tenéis? Bien, muy bien. Tranquilo, vas por la superficie y viendo las cosas. ¿Y Es en, agradable. ¿y en contra? Que a las 8 de la mañana está súper lleno de gente y si llevas algo no cabes. Tienes que apretarte para pasar. Y poco trayecto. Solo hasta el lo que yo utilizo solo hasta Francesc Macià, entonces. Hasta Francesc Macià. Això del tranvia l'utilitzeu, no l'utilitzeu? Jo no l'utilitzo perquè vinc en bicicleta Vens en bicicleta? i si no amb autobús, però és prou agradable. Sí? La vegada que he pujat. A mi no em va gens bé, perquè jo d'agafar el metro no tinc cap altra opció, però els cops que l'agafo, que el puc agafar, per trajectes més curts, fas més parades, és molt més agradable que el metro o que l'autobús. Més internet. Sí. Sí, en alguns hi ha wifi. I què us agrada menys del tranvia? A mi això potser és bueno, potser és una cosa meva, però poder veure la ciutat quan viatges i no sentir-te dins d'un cotxe, que els cotxes tenen seients petits, estàs allà assegut amb un sostre baix. A més és molt silenciós. Sí. Molt silenciós. I té molt vidre i veus tot i entra molta llum. Vull dir que ens agrada menys. No, més o menys, el que vulgueu. Us heu preguntat que menys, em dieu això? Molt bé. ¿Tranvía para venir a la universidad o para ocio? Bueno, yo vivo aquí bastante cerca y no mucho, pero sí, va muy bien para llegar al centro así, lo uso bastante. Sí. ¿Sí? ¿Y qué destacarías más? ¿Qué te gusta más del tranvía? Más que nada que es muy constante, el tiempo que tardes sí es... La frecuencia. Sí, la Y- frecuencia y el tiempo que tardas, no es como el autobús o el otro medio de transporte que Que tienes que esperar más sí, a tiempo. veces sí, depende del tráfico y así. ¿Y algo negativo que se te ocurra a mejorar? Pues, hombre, a lo mejor faltan líneas, Líneas. sí, es limitado el... Sí, para ir de un sitio a otro de diagonal está bien, pero faltaría sí, más trayectos. Más trayectos. Yo de hecho no lo cojo, pero o sea, utilizo Renfe y luego Metro y de hecho lo he cogido un par de veces y tal, pero me parece que es rápido y bueno, es cómodo. Destacarías. Pues a ver, que va bastante rápido, en verdad. O sea, es rápido y que te deja por la calle, que no es como el metro, tienes que subir, bajar, te deja mejor en una parte que ya te va directamente para donde sea. ¿Qué opinión tenéis del tranvía? Què opinió? Bueno, sincerament està bé, però és molt curt el lloc. On arriba? Poc trajecte fa. Poc trajecte. Luego no es gratis. Bueno, no és gratis, però sí, és molt fàcil colar-se. Això s'ha de reconèixer. O sigui, això és el bo, que es faci colar-se. Sí, bueno, no, i que a veure, que passa sovint i tot, però només arriba fins a Francesc Macià. Vale. I nosaltres volem més cap a l'altre cantó. Hi ha diferents trajectes, també el pots agafar més enllà de la diagonal. Ja, però jo vull més diagonal. Et porta fins les Glòries. Jo vull més diagonal, tota la diagonal. ¿Qué opinión tienes sobre el tranvía? Pues que está muy bien porque recorre toda la diagonal y es para ir a la zona universitaria y yo que vivo en Entensa pues me va bastante bien. ¿Lo coges a menudo? Sí, cada día. ¿Qué es lo Y que, encima que pasa cada 10 minutos o cada 5 y está bastante bien. eso es lo que te gusta más, la frecuencia? Sí, la frecuencia. ¿Y alguna cosa más que destacarías? Bueno, la limpieza del tranvía que está bastante bien también, que está súper limpio y ¿Y bueno. algo negativo? No, la verdad es que no, es que me parece súper bien. Utilitzeu el tranvia normalment? No gaire. No massa. I Som quan- de Barcelona i per tant no fem més el tren, no pas el I tramvia. el bus també. I l'heu agafat alguna vegada? Sí. I quina opinió teniu? Home, és bastant bé. Jo crec que és És net,
la comoditat està bastant bé, perquè ja que les parades estan bastant juntes, l'agafes per un període curt de parades. Però bé. És un transport ràpid, net. Sí. I alguna coseta en contra? Potser la freqüència, no? Jo quan algun cop que l'he agafat per anar d'aquí a la illa, la freqüència, potser que clar, potser amb l'autobús trigues menys perquè molts van en aquella direcció i costa més d'agafar-la, potser.